The Chin Post zohtu le ngaitu nan dihlak nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih 23 tangkhawng ni 26 zanlei thawng chimnak caan kan phan ṭhan. Kan rak chim dingmi thawng tlangtar cheukhat hna cu. Sac vanral ṭih ruangah sianginn zaruk lengah bomb khur an cawh hna. Yipyo ah Pyusawṭhi pa le MRTV 4 journalist kah thah an tong. Phakan peng sac ralkap sakhan cu KIA, PDF nih an lak i sakhan zong mei in an khangh. Sangau ah hlunghlai ngai in Indian Republic Day hman a si. Thawngchimnak kan thawk cang lai. Mah ruat farm ka si. Khin U le Dibeyin peng kahdohnak ah sac ralkap 15 hrawng an thi. Sagaing ramṭhen Khin U peng ah umhmun a khuarmi sac ralkap pawl cu kah an ton caah panga an thi tiah KSO in ṭuanvo ngeitu nih a chim. January ni 25 zing suimilam 11 le cheu hrawng ah Khin U peng Impakwe Bazar ah umhmun a khuarmi sac ralkap le Pyusawṭhi cu kutser bomb lungriat in an puahhnawh hna caah sac ralkap panga an thi. Sac ralkap sakhan hna cu Ye-U peng le Dibeyin peng lei ah a kal tawnmi an si. Zanlei suimilam 4 le cheu hrawng ah Ye-U sii-inn ah ruak panga an rak put hna tiin tualchung mi hna nih an chim. Cu kahdohnak ah Khin U Special Force Organization KSO, KDK, Local Brothers, Wolf Guerrilla Ye-U, FAF, PDA le Battalion 20 Company 3 hna i bawm in an kah hna. Cu pinah Sagaing ramṭhen Dibeyin peng Chawngpoh khua pawngah January ni 24 zing suimilam 8 hrawng ah kahdohnak a chuak i sac ralkap 10 hrawng an thi tiah Khin U Local Guerrilla Force KUGF sinin theih a si. Chawngpoh khua in a chuakmi sac ralkap pawl cu Khin U Local Guerrilla Force KUGF, Swebu Battalion 9, 21, Red Dragon Defense of Force 5 le Ṭangṭi PDF hna i bawm in an kah hna caah sac ralkap 10 hrawng an thi i hliamhma pumi zong an tam. PDF lei in a thimi le aa hliammi an um lo. Ye-U khua kahdohnak ah PDF nih sac ralkap pathum an thah hna. Mon ramkulh Ye-U khua sac ralkap le PDF kar kahdohnak a chuak i sac ralkap pathum an thi tiah tualchung mi nih an chim. January ni 25 zanlei suimilam 4 le cheu hrawng ah Ye peng Hnin Sung le Sampiah khua kar ah sac ralkap le Tawce Yan phu kar kahdohnak a chuak i sac ralkap pathum an thi. Sac ralkap pathum an thi i pathum hliamhma an pu. Sac ralkap motor pathum zong Tawce Yan phu nih an kah ṭhan. Motor pakhat zong a thlalang a kuai dih. A thimi ruak le pathum hliamhma an pumi pathum Hnin Sung lei ah an kalpi hna. PDF lei in a thimi le aa hliammi cu an um lo tiah tualchung mi pakhat nih a chim. January ni 25 zanlei suimilam 5 le cheu ah Magway ramṭhen Yenan chawng khua sac ralkap check gate in a kalmi palek bawi cu motor in an kal lio ah People's Defense Force Yenan chawng Hunter Dragon Group Penang Kong Choh Guerrilla Force hna i bawm in an puahhnawh hna tiah theih a si. Bomb puahhnawh a tongmi palek bawipa nih khuate lei cu ngunkhuai a kholh hna. Phungning loin tangka miaknak a tuah caah Yenan chung PDF nih bomb in an puahhnawh caah motor cu a rawk dih. Phakanh peng sac ralkap sakhan cu KIA, PDF nih an lak i sakhan zong mei in an khangh. Kachin ramkulh Phakanh peng Hmawsiza Tower tung pawngah umhmun a khuarmi sac ralkap sakhan cu January ni 25 zan ah KIA, PDF nih an va kah hna caah sac ralkap a thimi an tam i thi le hnai he an zaam dih tiah KIA he naihniam in a ummi hna nih an chim. January ni 25 zan suimilam 8 le minute 45 hrawng ah Hmawsiza Tower tungah umhmun a khuarmi sac ralkap ṭatmah 33 kuttang pawl cu KIA le PDF nih an kah hna caah tam tuk an thi i an sakhan zong an tliktak caah KIA le PDF nih an sakhan vialte cu an khangh dih. Cu kahdohnak ah KIA Brigade 9 number 6 Battalion le PDF hna i bawm in an kah i Phakan khua ṭatmah kung ummi sac ralkap nih an sakhan pawngkam cu hriamngan le hriamhme in duh paoh in an kah. Sac ralkap pawl cu a thimi le aa hliammi zat fiang kan thei kho rih lo. A nungmi zong an dihlak in an zaam dih tiah KIA nih an langhter. Minsi sakhan cu PDF nih an kah caah Pyusawṭhi pahra nak tlawm lo an thi. Sagaing ramṭhen Suebu peng Minsi khua um Pyusawṭhi sakhan kan kah caah pahra nak tlawm lo an thi tiah Suebu local PDF in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. January ni 25 zanlei ah Pyusawṭhi hruaitu Ṭhe Aung nih a hruaimi sac ralkap le Pyusawṭhi 30 hrawng an umnak sakhan cu PDF nih an va kah caah Pyusawṭhi pahra nak tlawm lo an thi. Zan ah kan i kah caah an hriamnam cu kan la kho lo. Pyusawṭhi kuttang cheukhat zong kan tlaih hna. Kanmah lei in ralkap pahnih hliamhma an pu nain an hliamhma a fak lo. Pyusawṭhi an umnak inn zong kan khanghpiak hna tiah Suebu local PDF in ṭuanvo ngeitu nih a chim. Cu kahdohnak ah bawm dingin a kalmi sac ralkap mawṭaw cu Ngyonghlah khuapawng ah bom in an puahhnawh ṭhan hna i Suebu in mawṭaw pahnih in Minsi khua lei ah thazaang chap dingin a kalmi an si. Sac kuttang palek le Pyusawṭhi ṭhitum thlacamnak ah dawn in bom thlak hnawh an ton caah pathum an thi. Sagaing ramṭhen Suebu peng Jiphu kung khua Pyusawṭhi hruaitu a tunu le palek pa cu January ni 24 ah ṭhitum thlacamnak an tuah lioah drone in bomb kan thlak hnawh hna caah sac lei in pathum an thi tiah Snake Eyes PDF sinin theih a si. Pyusawṭhi hruaitu Mawng San a tunu le palek pa ṭhitum thlacamnak ah bomb in kan thlak hnawh hna caah rawl chuannak lei ah bomb a tla i minung pathum an thi. Zingka ṭha tein ngiatthlainak kan tuah hmasa hnu ah bomb in kan thlak hnawh ṭhan hna tiah Snake Eyes PDF in ṭuanvo ngeitu nih a chim. Yikung le Tilung khua cu Pyusawṭhi an tam tuknak a si caah sac ralkap le Pyusawṭhi nih khuami an facang hna cu an ahpiak dih hna. Facang ahnak sehzung in an ah i eka 100 hrawng facang an fir. Cu kahdohnak ah Suebu Federal Army SBFA, Snake Eyes PDF, CNT Suebu PDF le Suebu Ṭeihne pahnih i bawm in bom i bawm in an kah hna tiah theih a si. January ni 18 lio zongah Suebu Federal Army SBFA nih Suebu peng Tilung khuapawng kam ah a ummi sac ralkap le Pyusawṭhi pawl cu drone in an rak kah bal cang hna. Yiphiu ah Pyusawṭhi pa le MITV for journalist kah thah an tong. Tanintari ramṭhen Yiphiu peng Zadi khua ah sac ralkap thawng petu Pyusawṭhi Ehan cu January ni 25 zing suimilam 10 hrawng ah a inn tual chungah meithal zun li in kah thah a tong. Ehan cu meithal zun li in kah thah a tong. Anih hi an khua ah cun Pyusawṭhi hruaitu a si. A kuttangmi zong Pyusawṭhi tampi an um. Rithaisii zong sac ralkap he i bawm in an zuar. PDF nih ralrin an pek cangmi a si ko nain a ngeih lo caah an kah thah hi a si tiah tualchung mi pakhat nih a chim. Cu pinah Yiphiu peng Kalingawng khua MRTV 4 journalist Lin Lin Htun cu January ni 24 zanlei suimilam 3 ah kan kah thah tiah Spring Dama PDF KLA nih cathanh an chuah. Anih hi number 3 sangkhah mah 410 battalion chungah a chungkhar he a ummi an si. MRTV 4 journalist rian a ṭuanmi a si caah Spring Dama PDF KLA le Dawei pengkomh PDF hna i bawm in an kah thah. Cu ṭhiamṭhiam in Yangon ramṭhen Mayangkung peng number 1 sang um sac ralbawi hlun Chaw Min Tan le a nupi cu January ni 25 zing suimilam 8 le cheu hrawng ah Mayangkung pakhat number 2 lam ah kah thah a tong. Anih hi 2018 lio ah sac ralkap in pension a lami a si i Lucky Palace King Company a ngeitu a si. Sac ralbawi hlun Chaw Min Tan nih PDF ralkap hna an cawlcangh ning vialte cu a hlathlai i sac ralkap thawng a pek tawn hna caah kahthah a ton hi a si. Sac ralkap vanral ṭih ruangah sianginn 600 lengah bomb khur an cawh. Sac ralkap hna nih vanlawng le hriamngan hmangin mizapi tinin kahdohnak a tuah tuk caah National Unity Government NUG cozah tang ummi fimcawnnak sianginn 600 lengah bom le hriamngan in himnak caah khurcawh a si tiah nizan January ni 25 ah Ministry of Humanitarian Affairs Disaster Management NUG nih a thanh. Hi khurcawhnak caah a dihmi vialte hi mizapi nih dawtnak i pekchanh thawhmi in a si tiah an langhter chih. Sac ralkap hna nih vanlawng le hriamngan in khuachung le sizung, sianginn tibantuk nitin in an kah caah mizapi kan dihlak kan i ralrin cia cio a herh. Sangau ah hlunghlai ngai in Indian Republic Day hman a si. Nihin January ni 26 hi Indian Republic Day a si i India ram hmunkip ah a lawmhnak puai tuah a si. India ram khualipi New Delhi ah cun India Gate umnak ah lawmhnak puai tuah a si. India ram President Droupadi Murmu le Prime Minister Narendra Modi nih an telpi hna. Delhi i Republic Day lawmhnak ah cun India ram chung miphun kip hna nih anmah le miphun sinak le an nunphung cio langhter pinah India ralkap hna nih ralkap cer phunphun an hmuhsak hna i India nih a ngeihmi ralhriam phunkip hna zong langhter a si. Mizoram i ralzaam tamnak le Lailei khua, Sangau khua zongah hlunghlai ngai in India Mizoram i ralzaam tamnak le Lai khua Sangau khua zongah hlunghlai ngai in Indian Republic Day voi 74 nak cu BDO complex ah hman a si i Sangau Block Development Officer BDO Pu Samuel Zodinsanga nih zinglei suimilam 9 ah India thantar thlainak a ngeih. Hi caan hmannak ah hin India ralkap Assam Rifle nih an telpi hna lengah Lai Students Association LSA Sub Headquarters Sangau hna nih Laithuam he India ramhla National Anthem an rak sakpiak hna. Lawmhnak puai i a rak chuakmi mipi hna hmaiah Sangau BDO nih cun Indian Republic Day aa thawknak kong le mipi sin forhfialnak biatawi chimnak a ngeih. Lawmhnak puai ah a chuak khomi vialte hi thaithawh an dangh hna. August ni 15 1947 ah hin India cu British uknak tangin zalonnak a rak hmu i amah tein a dirmi ram a rak si. Nain India nih anmah pumpak in phunghram fekte an ngeih rih lo caah Dr. B.R. Ambedkar hruainak in hi kum lila ah hin India phunghrampi ser hram an thawk. Kum hnih, thla 11 le ni 17 chung an ser hnu ah vawleicung i phunghrampi constitution sau bik si ding in an rak lim khawh. Ticun January ni 26 1950 kum ah India phunghrampi cu hman hram an rak thawk i hi ni hi Indian Republic Day tiah theihlan a si. Tuzan lei kan thawng chimnak cu mah vial hin kan donghter rih lai. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Thaizing ah thawngpang thar he kan i tong ṭhan te hna lai. Kan YouTube channel The Chin Post TV channel hi subscribe kan tuahpiak rih cio dingin kan in sawm hna.